Chers auditeurs de Radio Maria Togo, loué soit Jésus-Christ. Nous remercions le Seigneur qui nous a permis encore de nous tenir debout devant lui. Et sans hésiter, nous ne pouvons pas commencer cette émission sans l'invocation de l'Esprit Saint. Que l'Esprit nous libère, que l'Esprit Saint nous fortifie et nous guide vers la vérité tout entière. La partie technique est assurée par mon frère là-bas avec Jean-Marie Aguim. Et sans hésiter, ils vont nous donner tout à l'heure un chant l'Esprit Saint. Et ensemble, unissons notre cœur et nos voix pour chanter la gloire de Dieu par l'invocation de l'Esprit Saint. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, mi mate dze wɔna ya gɔme ne míemekpe Gbɔgbɔ Kɔkɔe bena neɖiɖi ɖe mía me eye wòagbɔ agbe mí, míame yiwo nu vɔ̃ wɔe be míele kumɔ dzi be negbɔ agbe mí ɖe tsɔ agbe yeye de mía me eye wòakpe ɖe mía ŋuti be míadze si mía wɔla, mía ɖela, mía kplɔla eye mía nɔvi Laba kple Jean-Marie Aguimɔ le asi trɔm le wɔna ya ŋuti. Míabiɔ tso wo gbɔ be woatsɔ hadzidzi Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe ha ɖeka ɖo ɖa ye míatsɔe atsɔ do gbe ɖa ɖe due. Je suis fait de chair. Je n'ai pas de force. Dieu, prends pitié de moi. Demeure en moi pour que je puisse travailler. Esprit Saint, Esprit de vérité et de justice, viens demeurer en moi pour accomplir la mission. Esprit Saint, Esprit de vérité et de justice, viens demeurer en moi pour accomplir la mission. Seigneur. Merci Seigneur, Esprit Saint, Esprit de vérité, Esprit de force, Esprit d'amour. Inspire-nous ce qui est vrai et ce qui est sincère et donne-nous la force d'accomplir le bien au milieu de nous. Ainsi, nous repoussons loin de nous, loin de tout être humain et de tout lieu, les forces du mal. Chers auditeurs de Radio Maria, Lomé, Radio Maria Togo, loué soit Jésus-Christ. Encore dans cette émission où, il y a quelques semaines, nous avons entamé ce thème qui est un thème aussi général, qui veut parler du respect ou l'obéissance au totem, aux interdictions ou à tout ce que nos aïeux nous ont laissé, et à nous les enfants. Et je le disais, tout ce qu'ils nous ont laissé, et particulièrement, c'est des divinités végétales, c'est les divinités de la forêt, les divinités des eaux, divinités des sables de la mer, divinité même de la mer et divinité des mottes de terre. Eko, Babako, c'est ce qu'ils nous ont laissé. Et ils l'ont matérialisé à travers des autels qui sont dans nos familles respectives. Il n'y a pas de famille africaine où vous ne pouvez pas trouver des autels, des représentations. C'est ce que nos aïeux nous ont laissé. Et notre nom, le nom que portent les chefs ou ceux qui sont les garants et assument la lignée des ancêtres, portent, le dit si bien. Nos ancêtres, nos togbi. La signification, on dit, c'est de l'ancienne corde qu'on renoue la nouvelle. Et c'est comme cela. Leur nom le signifie si bien. Et il faut quelqu'un pour assumer la lignée. La lignée a laissé, qu'est-ce que les aïeux ont laissé? Aujourd'hui, nous allons parler des divinités de la forêt et ses implications dans la vie de cette famille qui, qu'on veuille ou pas, l'a accueillie par les aïeux et l'ont intégrée dans la famille. Et tout descendant de cette famille est obligé, parce que c'est le sang de leur aïeux qui coule dans leurs veines. Et le nom mystérieux, Amlimanko, le nom mystérieux que portent les sièges, les autels ancestraux, c'est justement ça. Le nom. C'est-à-dire, vous êtes de la lignée. C'est à ça qu'on ramène celui qui se dit converti au christianisme, on le ramène toujours à cette réalité. Et là, il y a des interdictions. Des interdictions vestimentaires, des interdictions alimentaires et de comportement qui vient des aïeux, non pas de l'aïeux propre, mais de ce qu'il est parti rencontrer dans la forêt et qui demande à ce que il soit ramené dans la famille pour assumer la protection de cette famille. Et le nom mystérieux que portent les sièges ancestraux, c'est Ehunlelame Madekongbe. Le sang, c'est-à-dire de la lignée, vous êtes né de l'aïeux là. Et vous ne pouvez pas vous échapper. Et c'est une réalité. Or, nous allons le rappeler ici encore dans cette émission, que la vie vient de Dieu, non pas des forces maléfiques rencontrées par l'aïeux et ramenées à la maison pour une protection de toute la lignée. Je le rappelle encore ici, et vous convenez bien avec moi que Satan ne peut nous procurer aucune protection. Il ne peut pas nous protéger. Il croit nous protéger, mais plutôt, il nous retire notre volonté, notre liberté d'agir. Et il est toujours au contrôle. On ne se possède plus. Et on ne peut pas clamer comme saint Paul. Ce n'est plus moi qui vis, que c'est le Christ qui vit en moi. On ne peut pas le dire. On le dira que ce n'est plus moi qui vis, mais que c'est les forces venant de ma maison qui m'animent. Et ce n'est pas l'Esprit Saint, le contraire. Donc, il serait aussi contre-foi qu'un chrétien libéré en fait par la mort, la passion, la mort et la résurrection de notre Seigneur Jésus-Christ, et reconnaît que c'est de là qu'il a reçu sa vie, puisse encore continuer par obéir au totem, ou bien continuer par adorer, ou bien faire des cultes à ces fétiches de la maison. Et je crois, obéir à cela, c'est obéir à des entités démoniaques et sataniques de notre village, de notre maison familiale. Ils ont adoré et vénéré les divinités de la forêt. La déesse Fée, que nous appelons Aguin. Je le rappelle ici encore à nous tous que tout passe par Afan pour aller vers les vaudous. Et Afan, c'est la particularité des vaudous. Sans Afan, il n'y a pas de vaudou parce qu'ils sont nombreux et qui se réclament. Et vaudou a besoin d'Afan pour parler aux humains. Divinité de la forêt. Je parle de Aguet. Un fait. Où se trouve-t-il? Il se trouve dans la forêt. Et nos aïeux, je vais dire, les sièges ancestraux. Les sièges sont selon ce que l'aïeux a retrouvé et a ramené. L'esprit qui lui a parlé. Le fait dans la forêt. Et il marche à reculons. Et ses adeptes aussi font leur pratique à reculons. C'est-à-dire, quand vous rencontrez un fait, il est de taille très courte, très très courte, on ne peut même pas parler de nez, et visiblement pas joli à voir. Et dans nos maisons, qu'il en vienne à l'idée à ceux qui l'ont une fois vu, et quand vous le voyez, cela veut dire, dans votre maison, il y a des gens qui peuvent se réveiller le matin, la nuit, juste pour aller faire leurs besoins et rencontrer véritablement le feu dans la maison. De taille courte, Et nous, le pagne, pas à la hanche, mais il se met dans l'accoutrement de nos aïeux, avec sa taille, pas joli à voir. Et quand vous le voyez, pour lui, quand il avance, il recule. Et beaucoup de cérémonies liées à ses adeptes aussi sont des cérémonies à reculons. Ce qui nous le caractérise aussi et qui a été matérialisé, c'est le siège qui est lié au siège des chasseurs, l'aïeux qui a chassé. Et il n'est pas de Dieu que l'aïeux qui doit ramener cette force à la maison, soi-disant une protection, le garant, celui qui apporte la prospérité à toute la descendance, le fait doit, lorsque l'aïeux va au champ ou bien va à la chasse, le fait vient le rencontrer et le fait disparaître. La descendance va chercher ce grand-père fatigué. Ça peut faire une semaine, ça peut faire 2 semaines, ça peut faire 1 mois, ça peut faire des années. Et c'est après que, disons, on dirait le fait l'aurait l'initié. Et il revient en ce monde en perdant la parole. Souvent, c'est ça. Il perd la parole. Et il va falloir aussi interroger Fa pour savoir ce qu'il faut faire pour que l'aïeux retrouve la parole. Et suite à cela, on doit faire des cérémonies d'intronisation de cet esprit dans la maison pour être adoré par toute la descendance. Ou bien, qu'est-ce qui se passe? Et ça, il est perdu dans la forêt. On l'a cherché des jours, on ne l'a pas retrouvé. Et souvent, on retrouve cette personne adossée aux mottes de terre que nous appelons éco, adossée aux mottes de terre, qui perd de parole. Et c'est ce qui fait dire à beaucoup de gens que mais, la nature a ses lois et ses forces. Ou bien, c'est le grand-père qui va à la chasse et que, en principe, l'animal qui est devant lui n'a pas la parole d'homme. Et comme l'animal n'a pas la parole de l'homme, mais il arrive que, de manière mystérieuse, les esprits mauvais, l'esprit fait, s'incarne dans l'animal que Dieu a créé et qui doit servir d'aliment pour l'être humain. L'esprit mauvais s'incarne dans l'animal qui est devant mon grand-père, aïeux, qui est allé à la chasse, parce qu'il est chasseur. L'esprit passe par cet animal sur qui il a brandi son fusil. L'animal commence par parler au grand-père. Là, ça tourne à la vinaigre. Ça tourne mal. Un animal ne peut pas emprunter la parole humaine pour s'adresser à un être humain. Là, tout change. Et jusqu'alors, dans la tradition, dans la région traditionnelle africaine, ceux qui sont, ils doivent aussi par des danses, s'adresser ou bien inviter ou bien invoquer ces esprits à venir les animer et qui peut se mettre en transe. Ces personnes aussi doivent aussi obéir à ces interdictions. Et c'est ainsi que le grand-père ramène à la maison ce fétiche. Je dis, dans cette émission, nous allons les prendre un à un. Nous sommes pour le moment brièvement au niveau des forces de la forêt. Et ces forces de la forêt, je vous l'ai dit, c'est l'ensemble des arbres qui fait la forêt. Vous le savez bien. L'ensemble des arbres qui fait la forêt. Et le maître de la forêt, c'est un esprit, pas l'Esprit Saint. Et que cet esprit veut habiter les êtres humains. Et l'arbre isolé, parce que l'abattage des arbres, vous le savez bien, et toutefois, même dans notre pays, où on devait passer par, une voie doit passer à cet arbre maintenant devenu isolé, parce que tout autour, et là, on fait des cérémonies occultes à cet arbre, mais les bailleurs, ceux qui doivent goudronner cet endroit, avant de commencer par mettre leur engin, hein, les tracteurs, les bulldozers pour déraciner les arbres, ils doivent recevoir la permission chez le grand féticheur du village ou bien le grand féticheur de la ville de Lomé. C'est important. On leur paie pour le déplacement de cet arbre. On ne peut pas abattre cet arbre comme cela. Ils doivent payer l'arbre, hein, c'est garant des coutumes et des us et coutumes. On doit leur payer pour le déplacement de l'arbre. Et même ici, je souligne, si vous avez un arbre, un tel arbre, il y a des arbres particuliers, des arbres géants. Et les aïeux croient que mais c'est les divinités, les dieux, nos divinités nous ont visités. Et tels que ces géants, on lui offre des sacrifices pour leur demander, pour obtenir d'eux des faveurs. Il y croit fermement. Ce qui est négatif, plus encore, c'est que dans ces forêts, il y a souvent des manifestations, des cris d'enfants. Je disais en parlant de la voix, vous allez remarquer, je ne suis pas le seul, vous allez remarquer là où il y a ces arbres fétiches, jusqu'à ce jour, dans ces zones, souvent il y a des accidents répétés. Une zone, il n'y a pas de virage possible, mais comment se fait-il que c'est à cet endroit que souvent il y a des accidents mortels et les gens en meurent sur champ? Surtout sur la voie de contournement. Et sur cette voie, la voie est joncée des arbres géants avant et des arbres fétiches. Vous allez remarquer, ou bien bon, et moi, en recevant les gens, j'écoute pas mal de choses. Il est avéré qu'une fois, au niveau du tronçon, là, un arbre qui a été déraciné là, un type, un garçon, un jeune homme qui est parti voler. Et puis, il a volé quoi? Une moto. C'est arrivé en cet endroit qu'il a été foudroyé, on ne sait pas par quoi. Et sur champ, il est mort. Quelqu'un qui est revenu la nuit, on ne sait pas là où il est allé, aussi au même endroit, a connu la mort. Je saurais le dire plus en éwé. Normalement, ça fait peur. Est-ce que Dieu, qui nous a créés à son image et à sa ressemblance, tue-t-il un pécheur ou bien il lui donne le temps de se convertir? Si les esprits, le fait, tuent les gens, c'est ces esprits des forêts qui tuent les gens. Et pourquoi ils tuent les gens? Parfois on dit, on ne leur donne pas à manger à temps. Et ils se mettent en colère pour maintenant verser le sang humain. On devait leur offrir des taureaux, on devait lui offrir des béliers, mais si ce n'est pas fait à temps, donc les esprits de la forêt sont là juste pour détruire la vie humaine. Parce que eux, ils réclament à manger. Injustement. Ils n'ont rien à faire. On ne peut même pas parler de paresse là. Et ils sont là réclamés injustement. Et si vous ne leur accordez pas, ils foudroient les gens. Ils les anéantissent. Satan est là pour détruire, pour nuire. Voilà ces esprits que les aïeux ont reçus. Ils ont intronisés dans nos familles respectives. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, megblɔ be míaƒo ƒo geɖe ku ɖe nu yiwo subɔm mi le le míaƒe aƒeme, mi nye voa mi be ao, mi menye o, meye me o. Ye ŋtsɔ ya megblɔ nya gbogbo ɖe le gblɔ be mía tɔgbuiwoa nu kawo da ɖi na mí o. Menye Yesu Kristo be atitsogawo da ɖi na mí o. Le ƒome ɖe kpekpe me, etrɔ̃ ye woxɔ da ɖi eye mia dometɔ ɖe sia ɖe miasubɔe. Eye le ƒome ɖe kpekpe mea, azikpui li yi nye ʋedu. Megblɔ be menye nyee le gblɔm o. Ame yiwo ne le azikpuia nua, woawoe le tsɔ subɔsubɔ yi woatsɔ nɛ abe menye Mawu yi ne wɔ dziƒo kple anyigba yiƒe subɔsubɔ ye o. Woawoe le yɔe be ʋedu. Menye nyee yɔe nene o. Anyitsɔ ma mele gblɔ be ne amewo ne be yi fifia yewotrɔ dzime yewo le yi Kristo gbɔ eye nu ɖe dzɔ ɖe wo dzi woatrɔ ɖa Mawu gbɔ abe wo be Mawu tɔ metsɔ nɔ. Wònyi be woayi ɖo gbe na tɔgbui zikpui ne woaxɔ nu tso gbɔa. Azikpui le ƒome ɖe kpekpe me. Azikpuia ɖeka ye ŋkɔ ya yɔm mele. Le ƒome ɖewo mea, nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, woawo ya woawo nye ƒome ma me tɔwoa hunɔ ehunukpɔwɔna na amewo, ʋedunukpɔwɔna na amewo. Ne le kuikuikuikui tsɔ yia, nàtrɔ kpɔ ŋugbedomea. Tɔgbui wòa ɖe, nu kae dzɔ ɖe edzi o? Nu ka mee wònɔ eye nu kae wòxɔ le avekɔe me ye o, etɔ gbɔ ye o, aƒuta ye o, aƒua ŋutɔ ye o, etɔ me ye o, nu kae wòvae do go ye nua be netsɔ yi gbɔ va aƒe? Satana be efɔ ye, eɖo la kɔ yi gbɔ va aƒe be ye le dza kpɔ wobe yibe ƒomea kekeŋ dzi. Vɔa ee nene be nua ele ƒome ɖe kpekpe me. Mi míakpɔe vovovo. Ye ne magba gblɔ ne mi be azikpui le ƒome ɖe kpekpe me. Nu yi dzi agbetɔ nɔ anyi ɖo, nu yi nenye atizɔti na amegbetɔ le ƒomeawo mea, mi nye, menye Yesu Kristo nye míabe atizɔti abe ale yi mawunya le gblɔ nene o. Mawunya be Kristo ɖeka yeƒe nya nenye míaƒe atizɔti. Ƒomewo kpata, ne míagbe nu le wo gbɔ koa, mígbe nu le wo gbɔ blibo. Ne mi nene oa, míabe xɔsea, míle aya ɖum. Míle Mawu gbɔ vɔ mímele Mawu gbɔ. Eye tɔgbuitɔgbuiwo be, wobe tɔgbuitɔgbuiwoe gblɔe nenema, be nenema ye wòanɔe ma. Eye azikpuiwo kpata ƒe amli, be amlima ŋkɔ, aheme ŋkɔa ɖe, nɔvinyɔ, ya ye nye be elã ebe wobe yebe aʋli yebe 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 aʋlime aʋli aʋlime ŋkɔa ɛ amlima ŋkɔ aʋlime ŋkɔa ne tɔgbe azikpui ɖe kpekpe le ƒome me. Ade zikpui yo wona be ade zikpui dzi mi le ya. Ade zikpui le ƒome ɖe kpekpe mea. Yo be ɖe kpekpe ɖe nyia yo gblɔna na mi be mi mate to le mo. Mia me yɔnɛ be yewo trɔ dzime mi mate to le mo. Elabena wobe eʋu le lãmea. Womeɖenɛ kɔna gbe o. Tɔgbui azikpuiwo kpata ye wobe tɔgbui zikpuiwo kpata wobe amlima ŋkɔe ma. Ehu le lãme ma ɖe kɔn gbe. Voilà. Egɔme wodzi wò le ƒomea me. Etɔgbui wòa nu yi wòdo go, nu yi wòtu, nu yi wonetui, nu yi wòdo go, nu yi wòtsɔ va aƒea mea kple yibe kɔnyinyi kple yibe sedodowoa, ƒome ma me wodzi wò ɖo be mate to le megbe ɖe o. Eye trɔ̃subɔlawo kona Kristotɔwo be dzodzroe wole yi, wole yi, wole yi tsɔtsi le le wo ɖokui si be ɖe kpekpe ɖe nyea ne woyi kaka tsã be yewo gbɔ ko wola va. Elabena ƒome ma me wodzɔ tso. Ehu sesẽ. Ehu ke ye wogblɔna be ehu ke ne le lãme na woa, ye wola sẽ. Egɔme tɔgbuiwo dzidzime. Ye tɔgbuia gɔmea ɖe. Etɔgbui eye wogbui le nu. Eye wogbui le nu. Eye ame gbogbotɔ gblɔna be efiɔwo koe nye tɔgbui ao hunɔwoe nye tɔgbui. Eye fiɔ yi woaɖo wòanye fiɔgbea ne me ne wola wɔe nɛ kokokoe. Woxɔa nu wogbui na ye ya ɖo azikpui ɖewo tsɔ va aƒea me eye azikpui ma dzi gbɔgbɔwo be azikpuiwo tsɔ va ye wotsɔ li tɔgbuiwoa da ɖe aƒea me. Ne ele be yeanɔ wobe gbagblã me le be yetsa yeaɖu fiɔa, eva nye atsyɔ̃ɖoɖo ɖe na mí egbea. Kristotɔ gbogbotɔ woawo trɔ le yi aƒe be yewo le yi dekɔnuwo me. Me azikpui bu meli to vo na ye tɔgbia xɔ da ɖe woyɔe be tɔgbui lo. Wotsa le be nye ya tɔgbuia xoxoa nu wogui na ye ya ɖo lo. Etɔgbuiwo gui ɖe nu xoxoa nu. Mate to le mo ɖe. La be ava tsɔ Sacré-Cœur ada ɖia. Sacré-Cœur mele yewo gbɔ tsã o ɖe. Sacré-Cœur ame Sacré-Cœur yewo tɔgbui va do go le ave me o. Ta magblɔe na mi. Nɔviwo, nya yi gblɔm melea, míase nu gɔme ye eye eme le kɔ na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Enu yi ne dzɔ edzedzia ɖe, ave me be gbɔgbɔwo menye gbɔgbɔ kɔkɔe o. Gbɔgbɔ vɔ̃ɖi, gbɔgbɔ makɔmakɔ, Satana ye le do Mawu be nuwɔwɔwo. Ele ɖo Mawu be nuwɔwɔ me. Tɔgbui geɖewo li, ame yiwo be aƒeme ade zikpui lia, tɔgbui xɔe va ade zikpuia, ya woe xɔe va aƒeme. Leke xɔ ade zikpuia ɖo? Le eyi gbe me be yeada ade, yeawu lã ne yeatsɔ kpɔ yeƒe ƒome dzi. Eye wòyi avea mea, wo kpata nenema koe lo. Eye wòyi avea mea, ŋkɔ wòvae do go. Elã yi dzi wòtsɔ tu da ɖo be yeada. Elã tɔ ŋku ƒoƒo nɛ be ŋgba da ye o. Elã le gbe mea aƒo agbe, ado agbetɔ be gbea. Etɔgbea kpe nui. Satana le dzidzi be yeava nɔ anyi yeaxɔ nɔƒe nɔ le aƒe me, yi manɔ avekɔe me oa, eto tɔgbuiwoa dzi eye le miabe aƒea mea kɔnu le mi wɔna godogodo gbea ye kɔ le mia ŋuti. Ne be nye Kristotɔ ɖe la to le me blibo. Ye wòyia gbɔgbɔwo tsɔ ƒoƒoƒo nɛ be yewo to lã dzi be lã ya le gblɔ nɛ be ŋgba ŋgba nyo. Ye ŋtsɔ me dzi ha ɖe na mi. Egbegbe avedo trɔ̃subɔlawo le dzi. Adela megadeɔ lã ɖe megadeɔ. Megadeɔ lã ɖe megadeɔ adela megadeɔ lã ɖe. Womawɔ vedu kɔnu ɖeke mase ha mɔ. Egbɔ enua elã ado aƒoƒo ati la ƒoƒo na ati la ƒoƒo na enua tɔgbi le gbeme be ŋgba da lã mɔ. Eɖe fu. Ah, ne kpɔe nena koa eɖo la kplɔe va aƒe. Ebe ne kɔ yi gbɔ va aƒe. Ezu vedu. Ye ƒomea kpata la nɔ nua subɔ. Ye be kpawo le míabe aƒewo me, vedu kpɔ le míabe aƒewo me, vedu xɔ le míabe aƒewo me. Ame ɖe dzo tsa ame ɖewo la nɔ nu nenema wònɔ nenema. Xoxoa nu wogbina ye ya ɖo tɔgbuiwo. Minya nya yi gblɔm melea? Minya nyuie be minya nya yi gblɔm melea? Ɖekakpuia me tsɔ. Evegɔa eye la va va me bena tɔgbui ya agble alo ya ve me be yeatsa nukuklui ɖo ne yeaɖua, ee, agɛ la vɛ do goe. Agɛ nye ave be aƒetɔ la vɛ do goe. Agɛ nye etsɔ amegbetɔ be nɔnɔme. Vɔ ne ekpɔea, ekpokpo, ekpokpoe ale gbegbe 30 centimetre tsã ne wòate ŋu adze na amewo ne kpɔ ta, yeƒe kɔkɔme ɖeko le dzaa. Hɛ̃, agɛ ma. Eye tɔgbuiwoa ye wòyi agblea, nu kae dzɔ? Age la vɛ bui. Nya yi gblɔm mele amegã xoxo la dzesi nya ya. Ne ame ɖewo la ɖo kame aɖi ɖase woaɖi ɖase. Tɔgbuiwoa, age la vɛ bui. Satana ye ma bui kple susu bena ɖe netsɔ yi gbɔ va aƒeme ne woasubɔ be ye le dza kpɔ ƒomea dzi sɔŋ. Ye koe li egbe gbegbe mekpɔ dzo le ƒomewo me o. Woli amewo le nu katã ne gbe. Eye ne bui nena le agbe me, avea mea, ŋkeke gbogbo ɖowoa, agɛa gba ma gblɔ be, egbegbegbe amewo ne xɔea, edzena ɖo le aƒe me, zã dome, ne menya wɔwɔa, le to le aƒe me koa, zã dome le to si be le dza ɖa ɖiɖɔ ne, alo le dza to koa, la do go nu. Ye na ye nu mewo ne yina nuwɔƒe, nuwɔtɔ kple mɔkpata wodona se nɔ be, Ne wogbanɔ zã me nɔm o, womanɔ zã me o, wola gbe zã me nɔnɔ nɔ. Nuwɔtɔwo, ame yiwo ne yi nuwɔƒe kpɔ wodzi wonya nya yi gblɔm melea. Eye ame kukuwoa, me ame kukuwo kpata wokpɔnɔ. Ame la ku ma va kpɔe o. Ekɔ le wo ŋuti akpa. Womevo o. Ta la te ma kpɔe le aƒe be dodome. Alo la kpɔe la toto vedu xɔ ene le miabe ƒomea mea. Agɛ la toto xɔ ma me. Zegi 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 zegi. Eye nuwɔtɔ gbogbotɔwo wɔna nua le be yeayi ŋkɔ ye le va wo gbɔ be le yeanɔ ŋugbe dome o la trɔ yi. Egɔme be agɛa ezɔna megbe megbe. Ne le kpɔea ele yi ŋkɔa le be ŋkɔ be le yia ŋugbe ŋugbe be zɔna. Ye tɔgbui dona go, tɔgbuiwo do go, tɔgbui ɖewo do go. Adelawo, gbledelagãwo ye wodo go le avea me. Ena be wobu ŋkeke nana wo, wodzi wo kaka womekpɔ o. Eye woava kpɔ woa, wokpɔ wo viɔ ɖe kɔ ŋuti elabena agɛa le avea mea, ekɔ, fi ke kɔ li, ekɔ ye be nɔƒe ye termitière, ekɔ ye nye eƒe nɔƒe. La kpɔ tɔgbuiwoa viɔ ɖe fi ma. Ne wole dzi le avea me kaka wola va kpɔe. Ne wokplɔe vɔ gbɔ va aƒemea, nuƒo la bu ɖee, magba ƒo nuƒo, nuƒoƒoƒo meli o. Ele be woava ka afã. Ame yiwo ne xɔ afã, woabe nyawoe mɔ. Wola va ka afã. Ne woakpɔ ɖa bena ɖe nya ka gblɔ veduɔ le o. Vedu ka ye le dza xɔ tɔgbuia eye le ka lɔ ka dzie wòle didim be fifia woawɔ kɔnu nɛ ne wòaƒo nuƒo azɔ. Ye ne eme nuƒoƒoƒoa, egɔme nyi be edo nu kpakple veduawo eye wòanɔ ƒomea nu. Ne meva li oa, afã, wola gba ka afã kpɔ ame yi la anɔ yi teƒe kakakaka na ne gbe le míaƒe aƒewo me. Ɛɛ, zikpui ne le míaƒe me ye yibe amewo ɖina. Ye na ye mía Kristotɔwoa, mítrɔ dzime ƒeƒe vɔa ne woyɔ mí le aƒe mí le yi kple kpɔtɔ mewɔ ma. Ne gamea sua, wola kɔkɔ mí yi aƒea koe. Ye megblɔna be be fada, ne fada le clever, ame yi ne be yenye Kristotɔ, vɔ ne woyɔe le aƒea, le yibe agbenɔɣia eyina aƒe. Ne woyɔe be wobe meve du subɔsubɔ me ɖeke o tsa ye yina. Eɖoa tɔgbui be nue. Ehun le lãmea womeɖenɛ kɔna ŋgbe o. Ɛ̃, amlima ŋkɔ ne zikpuiawoe ma ta yi ʋu fi ma yi dzɔ tso ƒome ma me dzɔ tso ta woyɔ yaya nɔ yi ma ne va kua nye ya megblɔe ne nɔ wo dzi edzi be nye mele dza ʋla ame kuku kpakple wò ame ŋutɔe ɖina eɖokui le agbe me. Ne wò ŋutɔ le yina le agbe agbe le yina le agbo me agbo me kɔa wobe va be le ne ne woyɔ yewo yɔ wa le tɔna ne yewo yɔ wa le tɔna fifia yewo la ɖi wa womaʋle ŋutilã kuku womaƒle ŋutilã kuku wa kpakple fada o. Miakɔe ava ɖi. Carnet de baptême te nɔ sie te nɔ communion xɔm. Nye ŋutɔ miakɔe ava ɖi. Mi medza ʋle ŋutilã kuku kple ame ɖeke o. Wò ŋutɔ wòe wɔ tsiatsia. Mate tsia Mawu ame eve o. Tɔgbuiwò tɔe le da ɖi ale be enyi vevitɔ na yi. Be yi trɔ dzime ƒe vava ya trɔ nɔ yi tɔgbui zikpuia gbɔa, ye be ŋkume ƒo ɖi na mí kaka nana ga ame ɖewo ya. Tɔgbui wɔ nu yi ne dzɔ ɖe edzia ma. Ye wòxɔ ade zikpui va da ɖi. Agɛ̃ woe flui. Megbe megbe zɔla ye flui. Ŋugbedometila ye flui. Anɔ anɔ zɔzɔm gerigerigeri. Va be yi le yi le zɔzɔm ma axe nɔ ŋugbedome yim. Eye mía tɔgbuiwo wodo go ye wokplɔ va aƒe me. Wofɔ vedu le ave me ye trɔ va aƒe me be ye la kpɔ ƒomea ta, ye la kpɔ ƒomea dzi. Mía ahe adodo na ekɔwo nyinyi. Kaƒo nɔmba ele mia gbɔ. Ee, mi la te tsɔtsɔ kpee. Eye ame trɔ le tsɔe ɖeka ɖeka kple susu bena míase nu ɖewo gɔme. Ne nu ɖewoe anyigba nɔ gblɔ be míaƒe ƒome be Kristotɔ gbogbotɔ li wokpɔtɔ le kɔnyinyi be nya ya dzi ye ne mele dza tsɔ wo ɖeka ɖeka ɖeka. Agɛntɔ mate gblɔe wu ma. Ave me Kristotɔ ŋgba ƒle anyigba ne woabe ati ɖe le ye be agbo dzi nye logoti. Mía tɔgbuiwo be ati gã nɔ ave me. Ati atiwoe wɔ ave. Ati ɖeka mewɔ ave o. Vɔa ne wova le tsom kakakaka ɖeka va tsi anyia, wola dzi nyi logo kple kpɔtɔewoa, woabe afã be abe atsia eye lo, ye vedu ya ɖeke lo. Woata avɔ nɛ kple kpɔtɔeawo ye miado go edziedzi le mɔwo dzi, mɔ yiwo ta menye na nya vi o lo, mɔ yiwo ta hafi woata mɔa. Ne ati mɔa le ati mɔ ɖe le mɔa dzia, aa ne shinuawoe va le mɔa dome o, mekawoe nye ma mɔa dome o, wotuna fe na atia, wotuna atia ƒe fe na wo. Egɔme nye be wola ɖe vedua ɖa le gama atsɔ vɛ li ɖe afi bu. Eee ame yiwo ne le OTP be gbagblã mea, le Vogan préfecture de Vo be nuto Lac be nuto mea, fi yiwo kpata woaku phosphate lea, ame yiwo ne nyea, ame yiwo wo déplacer, woyɔ wo be ne woadzo le wobe aƒeme. Vedu yiwo kpata woli da ɖea, ati yiwo nenye ati yiwo wɔna vɔsa le gɔme nɛa, wotu fe ɖe wo ta hafi woaɖee dzo. Woɖo atu fe ɖe wo to. Ne wole xɔwo xlẽm ma, woxlẽna vedua tsã. Eɖɔ wobe nuseseawoe ma, wobe tɔgbuiwo be nuteƒea ma ta. Fi yi wodzo yi ma, wodzo kpakple tɔgbui nuawo. Wodzo, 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 wolée ɖe asi gbegblẽ ɖe. Eye amewo nɔ tsɔtsia ŋutɔ yi le kɔmini xɔ ma, woawoe nɔna ŋkɔ. Ete nye catechist, ete nye nua, woawoe le ŋkɔa ŋutɔ ko be ema ye woatu fe na yewo kɔa, wotuna fea na wo kɔa, wogbatrɔ va lina vedua le afi bu. Ne ŋgba de sigbe tsã ne tutua wo, eka ɖe eme na wo eye woxe nɔna subɔsubɔ. Ee, vɔ manɔna tsɔtsia tsã yi. Nya, nya ma koe le fu ɖe na. Ne la subɔ Mawu kɔa subɔ Mawu. Ne la subɔ vedu kpɔa subɔ vedu. Gbagblɔ be ee le subɔ Mawu xe be dekɔnu be nya ko nyea, eya mea mía ɖee ɖa sɔ. Ne mía dzesi mía ɖokuiwo ne mía zɔn do. Donc ati Mawuawo ɖenɛ ɖa. Ye ma biɔ Kristotɔ ɖesiaɖe vɔvɔ̃ ŋgba le mí o. Ati, ne lo le ƒle o, anyigba le ƒle o, ati mɛ le dzi o, e wo la biɔ bena lo la na aha. Ye yoro la biɔ gbe tɔgbuiawo, egɔme ŋɔliawo. Tɔgbuia ma va ɖe gɔme na mi. Enye kadodo, meɖe gɔme viɖe vɔ, enuenuwo bui vɔa, enye kadodo ye xɔna gbe le amewo ɖi le anyigba me. Tɔgbuiawo xɔna gbe le amewo ɖi le anyigba me, kukuawo, ŋɔliawo, tsɔ va nana agbagbeawo, mí agbagbeawo le anyigba dzi. Dɔ yi woxɔ kpatakpata ye ma. Edɔ ya mía kpata míele wɔwɔ ɖeka sɔsɔ le wɔ. Aɖaʋatɔ ɖe be nya ye. Egu, egu ho, elɔ ɖeviwo ɖe nu kakakaka tsɔ yi mekpɔ dɔ ɖeke la wɔ. Eya aɖaʋatɔ le gli gɔme le kpɔe. Anya ɖeviwo kakaka yi ava, anya ɖeviwo kakaka yi ava, aƒo ʋu, aƒo ʋu, ŋugbagba, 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 gbã, ŋugbagba, ŋugbagba, azi gaga, azi gaga, hɛɛ. Ko aɖaʋatɔ le nu kpɔm kaka be yɔ. Woe le eme. Edɔ ke mía kpata míele wɔa, wò ɖeka wò sɔsɔ le wɔ. Ye be nya ye li. Ye ko wɔ míele. Míele ŋkɔ ɖe. Amewo be yewola ɖu fiɔ. Ye wole tɔgbui kɔnua nu, ade be nya nu, atiawo. Ne le lo me na wòa ɖe, nɔvinye, ŋgba na ha. Ne menya ha oa, ne wotsui ɖa, wola tsui ɖa trɔ kɔ aha ɖe afi bu, ali vedua ɖe afi bu. Ŋkɔ me woli vedua le. La va nɔ aƒe ma me va do kpo vovo. Ayo xlixa vɔ la be nye Kristotɔ. Elabena wobiɔ be na ha. Wobiɔ be na ha. Ye le nɛ ɖe vɔvɔ̃ ta. Amewo ne dza va lã tia tsã, wobe yewo mate ŋu lẽ nene o. Yewo la biɔ gbe tɔgbuiawo, yewo la biɔ gbe yewo tɔwo. Wo tɔwoe nye mekawo? Yewo la biɔ gbe veduawoa? Yewo la biɔ wo adzeawo? Eye woate lã tia eha me wole. Woabiɔ gbe kple soɖabi kple nuɖewo woaka nɔ hafi woalã tia. Le li vedu da ɖi vɔ menya o. Kaƒonɔba le mia gbɔ. Kaƒonɔba le mia gbɔ. Vevietɔ mía tɔwo le abluti, wole yevuwo dua me ɖa. Ne woƒle anyigba, wogblɔ nya ma na woa, ɖewo zrona ɖe edzi kpakpakpakpa. Ne wobe nene wobe yewola wɔe, wɔa ye wowɔnɛ. Ne nya ɖe le ame ɖe sia, nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, miatsɔtsɔ kpe tɔnya. Míagbate gblɔe woe ya. Mitsɔ míagbate trɔ va dzi ne Mawu ɖe mɔ. Ne ame ɖe le kame, miabe kaƒonɔba midze sii nyuie ɖe. 99 45 46 00 93 77 50 50 93 93 97 00. Mitsi ame etɔ̃ ɖe kpe kpɔtɔ. Ne nya ɖe meli oa, woayi dzi. Enyo. Eye ma, ekɔ, ebu ame ɖewo le aƒewo me. Agɛ bu amewo ɖewo le aƒe me. Wogbɔ va la be wodo kaloba nu nɔ ye. Eye le nuteƒe wɔwɔ, enuwɔƒe yiyia, miakpɔ ame geɖewoa ne woyi wobe yewo ne wogblẽ nu le yewo nɔviwo ŋutia, ne do go vedu ɖewoa, ne do go vedu ɖewoa, wola do kaloba nu na vedua. Wodo kaloba nu na ame ɖee ma. Alo agɛ be gbɔgbɔ. Alo. Tegbe, tegbe, amen. Ame bu yɔ, ame bu yɔ ne le kpɔ ma ɖe, ne wokplɔe va ne mi. Ame bu yɔ ne gbɔgblɔ be yewo le kpɔe ya, ne wokplɔe va na mi. Enyo, akpe. Enye ame ɖekae ɖo kame. Biabia nyo. Mexɔe se be ame yi ne le bubu ma woakpɔ ɖa be ame ma ɖe Kristotɔ wònye hafi le bubu ma. Nu kae wòna si le yeƒe agbe me? Enu kae le dzɔdzɔm o? Ne le kpɔ me alo. Allô. Oui. Tegbe amen. Radio ne yi ŋgbe dome la se. Ɖe radio dzo le gbɔ kpɔ ɖe la se alo dzo le radio gbɔ. Ah, nye nɔvia trɔ dzo. Meka dzi be nyitsɔa mi la trɔ va dzi ne Mawu ɖe mɔa. Nyitsɔa míabiɔ biabiawo. Mi lé miabe biabiawo da ɖi nyuie ɖe. Ne míabiɔ biabiawo. Biabiawo la kpe ɖe mía ŋuti be míagba se gɔme tsɔ wu. Akpe ɖe mi. Maɖo mía nɔvia be nya ŋuti ne míaɖo alɔ te. Yeƒe biabia ye le gblɔ be ame ma bu ame ɖewo be yewo kpɔ nɛ. Ne wosɔ fotoa fia wo be leke. Ela te ma tso agɛ gbɔ hã. Nu yi menya ye nye be metso Mawu gbɔ. Ya ye le ɖe. Metso Mawu yi ne wɔ mí, lɔ̃na mí, dzi nyuie na mía. Etso Mawu gbɔ. Etso ya ŋutɔ, agbetɔ kple Satana gbɔ. Menya be Satana be gbɔgbɔ ye na be amea bu. Ebu na amewo nenema. Satana na amewo buna. Eɖina gbɔ amewo. Ye ne nye menya leke amewo yina be yewo le wɔ be yewo le wɔ dekɔnu. Nye medza yi egbɔ. Eɖoa nu gbegblẽ ko wònye. Nyuie ɖeke meli be dza wɔ. Le ƒome gbogbotɔ me amewo bu kaka nene fifi menye be wowu wo da ɖe afi ɖe o. Eye nene be bubua meɖe be tsɔ zi ɖeka o. Dzesiwo le va. Akpɔ ame kpɔ amea ŋutɔ ge dze vudo me. Vɔ nuɖeke ma afi ɖeke maŋe nɛ o. Wola va ɖe ya to. Menye zi gbãtɔ zi eve o. Mlɔeba ko amea abu keke. Egɔme be tɔmegbɔgbɔwo, tɔmezikpuiwo, trɔ̃zikpuiwo yi woxɔ da ɖe aƒea me. Kple mía tɔwo li. Woli kaka ne egbe wole tsɔtsi vɔ wobe be tɔgbe nue wole yiyim. Ehunlelãme maɖekɔgbe be nya ya. Ye koe wɔ ame sia ame tra. Ta gbãtɔ metso Mawu gbɔ. Etso gbɔgbɔ vɔ̃ gbɔ. Ta nya yi mete ayi gbɔgbɔ vɔ̃ gbɔ medze va biɛ nuɖe o. Eɖoa nu kpo gblẽna. Ebu ame geɖewo kaka na ne gbe magba kpɔ wo. Mage ɖeka koe buna ame o. Satana koa nu ko gblẽna le ame ŋuti. Ne ɖe ame veve dzo le mia gbɔa, eɖe ame dzo le mia gbɔ. Evegɔa wova sana vɔ le agbowo dzi. Agbowo dzia, menye aƒewò me ye o. Nya ɖeke meli la gblɔ o. Vɔ ne le Yesu Kristo mea, woabe vɔsa ma megblẽ nuɖeke le agbo ŋuti o. Vɔ ne wotsã afɔ ɖeka le tɔ, afɔ ɖeka le goa, ye Kristotɔ megblɔ Kristotɔ mevɔ̃nɔ dzi ko wòdona. Wotsã vɔvɔ̃ ɖe lãme oa, lãme na woa, etso Satana gbɔa, kema late ma do nu kpakple wo. Alo ŋutɔ le yina nuwɔƒe, nuka ƒe gbɔlo ko meyi? Bena yi me yi me nuwɔƒe me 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 menye nuɖeke o. Ɖekpe be ave biɔ se. Biɔ se yi le wa le tsaka kpakple veduwo. Alo afã ye nye veduwo be gbe. Le ve wɔ biɔ se koa, le do nu kpakple veduwo. Menye yi ne tso aƒewò me godogodo. Ega ɖe ƒona ga ɖe wòɖina te. Eɖe le aƒewò me vɔ. Wɔ ŋutɔ le va tsɔ ɖe kpe koa, kema ekpa ye ma. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, ne míana be gamea yi blibo vɔ, míase ɖe fiya ne Mawu dzro yi tsoa. Míaxɔ biabia geɖe tso mia gbɔ ku ɖe gbɔgbɔyɔwo ŋuti. Mawu Ŋusẽkatãtɔ neyra mia dometɔ ɖesiaɖe le Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me.